Sur. Pinky Dinky Doo, con su hermanito Tyler el señor Cobaya. Siempre juntos, siempre lo acompañan. Sí, señor Esposito, sin Samsung. Pinky Dinky Doo, en la gran ciudad, Pinky Dinky Doo cuenta muchos cuentos alegres como tú. Ella es muy chistosa y repite todo el día. Esto es algo que no se ve todos los Con su días. hermanito Tyler y el